whiwhi rātou i te kēmu whiringa toa. Engari, kei a Matatū Rugby, he whāinga anō. Well, to be honest, we're not really thinking about the final yet, we're just thinking about the Blues. He tukinga o ngā kapa ā-runga kei te haere. Nō te mutunga wiki ka tuki atu a Matatū me te Blues ki Ōtautahi mō te whiringa toa o Aupiki. Ki a Maia Joseph, he Matatū Buttercup i muri i ana tau e toru ki te tīma, ahakoa kua whai tūranga kē rātou ki ngā whiringa toa, e aro tonu ana rātou ki ngā mahi kei mua i te aroaro. Coming off last week as well, we've got a bit of edge to us. That was a tough loss. I've had a real focus on kind of directing the team, I guess being a halfback as well as a 10. So yeah, I guess lots of my week is about setting the girls up for success with, I guess, how I'm messaging and, and the preview that I do. Nō tēnei ata i puta te whakatau, ko Blair Baxter te pouako matua hou o ngā Black Ferns. Ahakoa tērā, i kī ia, kāore ia e wehe ana i te tīma, me te ahurea kua waihangatia e rātou. Every week we come to work, we enjoy each other's company and and uh, we go out and play the game we love and we represent the whole of Te Waka Aoraki. It's something we are really deliberate about. We're in a good space, I think. Ki a Plum King, te kaitākaro i whakawhiti atu i te Hurricanes Poua, ā, he tauira o mua o Manukura, he māmā te whakawhiti nei. Coming from yeah, Canes, it's been very different, but it's been a good change that I probably needed. I'm really lucky, speaking of Manukura, that I have three of my teammates from Manukura here. I have, oh no, two of them. I have Maya Davis and Kaipo Olsen-Baker, so not too much change. We want to win. We, we never play to, I guess, do anything but to perform well and to win. Home game is probably most ideal. I think we're confident to play anyone. What a brilliant phase of play for Matatū again. He maha tonu ngā āhuatanga o te rārangi whakataetae kei te tuwhera, ā, mā ngā hua o tēnei mutunga wiki e whakatau ko wai ka eke ki ngā whiringa toa, kei whea te kēmu, me tēhea kapa ka tuki atu ki a Matatū. Hora Kairangi Nicholas. Tahu News.